Hi Gaeilge, could you mar tá sibh fáilte arás? Walter Sasta. Inniu atá muid in nDún. Tá sé fíortháilanta an seo. Mar tháinig sibh sa na íseán roimhe seo. Annachláin aonlaithe fiine inse Wildfowl Reserve. Ag live an slug seo léir, mas bíon live. Mar chluann sibh tá amháin na aoine an seo. Tá sé hallan sin inis agus an chlórthach ar fád. Ar cáilte. Tá snúpaintach sásta ar inos. Bra leis a bheith ag siúil náisina difriúla. Is beag nach bhfuil muid ar an Oileán inis. Sin an ballach go dtí an Oileán. Seo na hain difriúla atá an seo. Sandwich turn. It's very áisteach. Loch Swilly is one of Ireland's deepest glacially formed sea lochs. It is over 38 kilometres in length and bounded by the Inishowen Peninsula on the west and by the Fana Peninsula on much of its east coast. Ní mar sé sin ar álas agam, ínta simú. Is tá mé dul isteach inis, chuí fin agus mé iad isteach cheannach hain. Tá mé istí Resident Raptors. Oh, date your observations. Heag leat síon seo agus arca maith ar an loch. Tá sé aontach jazz an seo leis an ó na hain agus an arc. Agus an amsir, tá sé jazz aniu. Gréamhar, fuair ach gréamhar. An mic leat a iad? Oh, is smilem galore. An why? Fin? An mic leat a? Spralum. A drach, ballos. Tá. And seo. Cac, sílam. Live along in the shown sea cliffs and kill their prey by diving from great height at tremendous speed over 200 miles an hour. And it's in Ireland? Yeah, I know that. Oh. Tá sé an gláitse. They emit a Why does it look much darker in the camera? Rack. Na hain san isce. Galanta nach bhfuil. Galanta! Tá mu dinne ag dul sios an seo, you know. Go siimplí, go first, agus tá dáid. Tá an hrain ag sculptú na gloch. Tá sé get bheith treis ach tá má chóta orm go fáil. Ó, agus rinne méid dearmid a rá go bhfuair snúp barú grúige mar sin tá cuma an de friúil air. Ach, tá sé gur níos teágus, bhí sé de dhí. Ach an áit an éan, tíomh muoi, tá tato. Ach an áit. The suspense. Séitereacht. An why? Why who? Well, reichmuid an chaisleán ach níl muid ábalta dul isteach. Príodeach agus níl sé sábailte. Mar sin, níl dionna orm mar tá an lá iontach álainn agus an siúláid sin bhí sé galanta. Agus héaglann an chaisleán a eáil. Hi Gaeilge, rinne méid armid. Well, ní arna méid armid is cuivann mo an lá sin go bhfuair món bás agus ní mé abalta níos má hafaú
Ach gur míle maigah as arc ar an Ishan Tásúla gom gur bhain sibh soltas bhain me se an soltas bhí an lá sin galanta gur míle maigah a fatraní gur míle maigah si Tá mé fearmhaochas ridáíocht Tá an nás dom a Patreon sa chuirsíos má tá simogah agus sin é. Dala an scéal tá cúpla fí seán le chart mar sin chuníosúil ar má chanéal Sláma chairde agus típi mé sa chéadí sean eile sibh. Ar an loch. Look at that quality. Huh? That's pretty amazing. Yeah, Isn't it? Looks like a Did picture. you know the Just, I tell you one tonight, I love this. Try and get the closest one, we get the best. That's the closest we can go. Oh, come on, that's cheating.